Аҳәынҭқарратә хортә капелла ақәгылара иахәаԥшырц атеатр иаҭааз аклассикатә музыка бзиабаҩцәа рышәҭқәа кны рҭыԥқәа ааныркылон. Ахортә капелла асценахь ианцәырҵ нахыс акыр аамҭа анапеинҟьабжьқәа еихьсыӷьуамызт. Аԥсуа, аурыс жәлар рмузыка, аклассикцәа Франц Шуберт, Сезар Франк, Вольфганг Моцарт, Георг Гендель раԥҵамҭақәеи рыла акәын апрограмма шеиҿкааз. Аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Нора Аџьынџьал иазгәалҭеит, аурыс драматә театр аҿы акустика бзиа шыҟоу, уи ишабзоуроу ахәылԥаз араҟа амҩаԥгара. Зегьы ишыжәдыруа еиԥш, аспектакль «Игрок» анымҩаԥысуаз аԥсуа капелла Моцарт ареквием нанагӡеит. Уи даараӡа агәахәара ду рынаҭеит, акустика бзиоуп. Убри нахыс убас агәахәара ҳарҭеит азыӡырҩцәагьы, абри анапхгаҩы, адиректор Ираклий Хынҭәба ҳааидгыланы ҳаицәажәан аконцерт мҩаԥаагарц азыҳәан. Ҳазегьы ҳаигәырӷьеит, ҳақәшаҳаҭхеит, иахьа азы, нас, иақәаҳҵеит амш, абри 25 шықәса аиубилеи иазкны аконцерт мҩаԥаагарц азы. Аҳәынҭқарратә хортә капелла асценаҿы иҟоуижьҭеи 50 шықәса ҵуеит, изныкымкәа иқәгылахьеит Урыстәыла иреиӷьӡоу адоуҳатә ҭыԥқәа рҟны. Аҭыԥаны акәзар, Пицундатәи абааш аҿы ауп еиҳарак иахьықәгылоу. Уажәы аурыс театр аҿы аклассикцәа раԥҵамҭақәа нарыгӡоит. Аԥхьаҟа иаҳзыԥшуп иҵегьы арепертуар ҿыцқәа алагалара, Нодар Ҷанба арепертуар ҿыц алеигалоит, сара иалызгалоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ирҭбааны арепертуар иалагаланы убыс аконцертқәа мҩаԥаагар ҳҭахуп. Ари арҿиаратә коллектив атәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы ахатә зыӡырҩцәа амоуп, ҳәаа змаӡам аҟазара, абас аӡәы уҳәар алшоит аҳәынҭқарратә хортә капелла. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.